Cześć, nazywam się Beata Lachowicz-Kala i jestem starszym dyrektorem i pracuję na terenie Polski. Dzisiaj opowiem Tobie o nowym programie New Level i podpowiem, jak ze starszego lidera stać się wicedyrektorem. W pierwszym katalogu współpracy zostałam wicedyrektorem Faberlic i ogromnie się cieszę, że mogę się dzisiaj z Tobą podzielić moim doświadczeniem. Starszy lider to osoba, która ma w Faberlic już strukturę. Osoba, która ma w swojej grupie lojalnych klientów, którzy wracają do nas na zakupy. Starszy lider to osoba, która ma w swojej strukturze konsultantów VIP, którzy obsługują szeroką rzeszę klientów. Starszy lider to osoba, która ma w swojej strukturze konsultantki, które wracają na zakupy dla siebie lub dla swoich najbliższych. Pamiętaj o tym, aby nigdy za nikogo nie decydować, bo być może ta konsultantka, której nie bierzesz pod uwagę, marzy o tym, aby rozwijać się z Faberlic i spełniać tutaj swoje marzenia. Rozejrzyj się dookoła. Na wyciągnięcie ręki na pewno masz znajomych, którzy są być może teraz na takim etapie, że szukają pracy i chcieliby coś zmienić w swoim życiu. Poznałam ostatnio dwie fantastyczne kobiety. Zbudowałam z nimi relacje, zaprzyjaźniłam się, a następnie zaprosiłam do biznesu. Zaprosiłam na spotkanie z Faberlic, oczywiście w uprzednio umówionym miejscu i pojechałam na to spotkanie bardzo dobrze przygotowana. Zabrałam ze sobą przewodnik, który tak naprawdę każda z Was może stworzyć sobie na własne potrzeby. W tym przewodniku warto zawrzeć najważniejsze informacje na temat firmy, jak i miejsce na to, aby wpisać listę 100, aby wpisać cele i miejsce, aby wpisać, jakie działania, jakie kroki podejmę do tego, aby osiągać odpowiednie poziomy w planie marketingowym Faberlic. Na spotkanie pojechałam również z naszymi kosmetykami, o których uwielbiam mówić i mogłabym o nich opowiadać bez końca. Pamiętajcie o tym, żeby osobom, które decydują się z Wami na spotkanie biznesowe, nie dawać zbyt dużej przestrzeni i czasu do zastanowienia, dlatego że jeżeli one zdecydowały się już umówić z Wami na spotkanie, to albo kupiły Was, albo kupiły ofertę Faberlic. Podczas spotkania bardzo często jesteśmy w stanie wyłapać, czy ta osoba, z którą rozmawiamy, jest zainteresowana Faberlic. Jeżeli tak, to pamiętaj, kuj żelazo póki gorące. Moje potencjalne osoby do rozwoju bardzo często, a praktycznie nawet zawsze, mogą liczyć na moją pomoc. Pomagam im prowadzić spotkania z testowaniem kosmetyków. Daję wszelkie wskazówki, jak poruszać się dzisiaj z Faberlic w social media. Moje potencjalne osoby do rozwoju wiedzą, jak rozmawiać z ludźmi, aby chcieli dołączyć do Faberlic. Pamiętaj też o tym, że ludzie bardzo lubią być docenieni i motywuje ich sukces i motywuje ich docenienie. Doceniaj każdy najmniejszy krok Twojego potencjalnego człowieka do rozwoju, każdy jego najmniejszy sukces, a on będzie czuł się ważny i będzie czuł się doceniony i będzie wierzył w to, że może osiągać w Faberlic więcej. Pamiętaj też o tym, że nie od razu Rzym zbudowano, ale cegły noszono codziennie, więc codziennie dokładaj tą cegiełkę do Twojego biznesu w Faberlic. Codziennie wspieraj tych ludzi, codziennie ich szkol, codziennie buduj z nimi relacje. Bo samemu zajdziesz wysoko, ale tylko z ludźmi możesz zajść daleko. Także trzymam za Ciebie kciuki, życzę Ci powodzenia w programie New Level i wszystkiego dobrego.